Vamos a seguir con Juan Grabois, último audio del dirigente de hoy. Ayer hizo referencia a la fortuna de los Kirchner. El dirigente social Juan Grabois afirmó que le hace ruido el patrimonio de la familia Kirchner y en este sentido consideró que tienen los usos y costumbres de la burguesía argentina. Entonces ya pasamos, ya los burgueses son los Kirchner. O sea, vos fijate, ¿qué será Macri entonces? ¿No? Porque el rey. El rey, exactamente, exactamente, el rey. Es el rey. El rey Macri. Le encantaría. El Sí. rey Macri, el tipo te bendice, viste, con la espada. Sir la Pignon. Cosa de loco. Perdón que lo diga así, pero lo que pasa es que Macri considera que todos somos plebeyos. Si ustedes supieran que lo que yo les estoy contando es la verdad, porque hace 20 y pico años que lo conozco, lo que yo estoy contando es la verdad. Él cree que todos los demás son plebeyos, que son inferiores, que somos inútiles, que somos su servidumbre. Bueno, volvamos a Grabois, que afirmó que le hace ruido el patrimonio de la familia Kirchner y en este sentido consideró los usos y costumbres de la burguesía argentina, que los vea a los Kirchner como la burguesía argentina. En declaraciones, Grabois indicó: a mí me hace ruido, a la base no, a él le hace ruido, a la base no, a la gente. Creo que la regeneración de la política necesita de un voto, no de pobreza, pero sí de simplicidad de vida. Este término es muy interesante para tenerlo en cuenta. Lo escuchamos a Grabois. A vos, como hombre que pone la cara y va a la calle y está en las bases, ¿cuánto ruido te hace la fortuna de los Kirchner? Mira, sí. a mí me hace ruido, a la base no. ¿Ok? O sea, a mí me hace ruido porque yo creo que la regeneración de la política implica necesariamente un voto, no te digo de pobreza, pero sí de simplicidad de vida. Porque no porque piense que a priori está mal tener una casa importante, un patrimonio importante. No, pero 20, ¿sí? 25 casas ya. No, a ver, los políticos que se admiran, no sé cuál es el patrimonio de Merkel o el patrimonio de Biden, pero te puedo asegurar que son infinitamente superiores al del más rico de los políticos en la Argentina. Creo, Y bueno, y nadie investiga demasiado cómo la tienen, digamos, ¿no? Hay un morbo particular acá también. A mí no me gusta que haya políticos ¿Lo has podido ricos. hablar? ¿Lo has podido hablar con Máximo, con Cristina? Porque también es la composición del tipo de fortuna. Todo inmueble, todo renta inmobiliaria, lotes vacíos en Santa Cruz. ¿Hay algo del territorio La burguesía del refugio? argentina. La burguesía argentina. Los usos y costumbres de la burguesía argentina. Digamos, yo estoy de acuerdo con la política de los berlineses, que es poner esas propiedades ociosas y especulativas al servicio del pueblo, sean de políticos. Mira, recién hablaba con una colega de ustedes y territorio, de grandes extensiones de territorio en Argentina que compraron a precio vil. Lewis, Benetton y también las Herbaes. Yo quiero que se distribuya la tierra de Benetton, pero también la de las Herbaes, no me importa de qué partido político es. Bien, Juan Grabois le hace ruido a la fortuna de los Kirchner. Ustedes lo escucharon, que habló con el periodista claro. E hizo la comparación de que en ese sentido él cree que los Kirchner tienen los usos y costumbres de la burguesía argentina. Bueno, parece que ayer hubo teléfono para Grabois. ¡Apa! Sí. Y agarraron así, teléfono ¿Después para de este Grabois. comentario? Sí, después de este comentario. Claro, lo llamaron. Teléfono para Grabois. Máximo, tomá. Después salió y pidió disculpas. Dijo que no había sido. No voy a poner el audio ese de la disculpa. No fui yo. No, yo no dije lo de la burguesía, era otro que hablaba como yo. Le echó la culpa al periodismo. Viste que siempre acá la culpa alguien de afuera la puede tener y cuando no tenés. Ellos me llevaron a decir Claro, eso. me hicieron decir eso porque yo no me di cuenta. Soy tan bruto, tan burro, que no me di cuenta lo que decía. Y si hay un tipo inteligente es Grabois, y está preparado, no es ningún boludo. No, pero bueno, claro. parece que le hicieron un toque y el tipo dijo: no, pido disculpas, yo no quise decir lo de la burguesía, la culpa fue del periodismo. Cerramos este capítulo, son 8:30. Cerramos así, un separador. ¿Qué querés, que hagamos música? O deportes. O deportes. Deportes, vamos a hacer deportes. Somos un separador. La información deportiva, ya está Leandro Massa para la información, el Chusma VIP, que hacemos con él los martes y los jueves, nuestro productor. Víctor Online, todo el equipo a full hasta las 9, aquí en A Contramano.
por RM la 680 contándote todas las noticias. De 6 a 9, por RM la 680, vamos a contramano, la forma más inteligente de comenzar el día.